Bicí ekkán zoruri mosala uzur mutallek, yíano bicí issá maincótti faa za endilla, uzu banaite banaite théngor sulgirár fisótti, yáto zasé théngor tole, yáto oñlor cére, zaga fúana táigiyói, fáni no foóñse. Uzu agagura mukammol óigiyói, banai félaiyí. Mukammol bananor baade théngor sulgirát, yáto zasé théngor fisótti, yáto oñlor cére fáni no gole, fáni zasé fúana táigiyói. Ekkána ekkána bana sul, sul ekkán sul borabor, yáto kec borabor. Zodi fáni no gole de óile, tóile manúic íbaye ze thaimor mazé uzu mukammol ói baade monot uiththé de ki añár tiriyor mazé zaga ekkán fúana táigiyói, fáni no foóñse. Tóile yíanoré héddur mazé fuñsí dile ham no óibo. Íbaré noiya fáni dháliyoré biza foribó. Te bicí issá maincé mosala ar kiyólla zani no zane de óit fare. Te bout dahái óigiyé fuñsí de de durbe asé de. Te fuñsí dile ham no óibo, kiyólla íba uzu banaiyóre mosjidot goillé goi, ehón deikké de yían fúana táigiyói. Tóile íba taza uzu banai giyé de hísafe, át-tat biza asé, dur mazé yíanoré fuñsí di, íba taza de uzu óigiyói goi, nomaz fori félai faribó. Te mosala fusár no gorónor zoriya añárattú endilla golot ókkol sáder. Te acá gorír aziya lóti mosala yían fúniyóre añára endilla golti no goijjúm. Te yíanoré cúndor goríyoré fuñsí dim. Fáni loiyóre dúi dim. Fáni dháli diya foribó zaga yíanot. Yar baade tuáñr uzu mukammol óibo. Noiya gorí uzu banano foribó. Ziyót fúana táke yían mazé fáni dháli dile óibo. Te acá gorír buzí faijjó. Endilla mosala ókkol bicí issá ei hom lot faiba onora acá gorír. Te etollá báiyaindor hañsé hámaka mosala ín foóñsai diba zoruri. Eéne to oinno oi bout dilla gan bazana, endilla nizottí kaza fosón lage de, zin duniyar loi baza táke, hín dase hámica fuañijja dustó ahbab ókkolore share gorát táki. Lekin Allar dinor hotábattára, dinor mosla mosail ókkol añárattú share goitté bori zagói. Te yían onora tháro de Moloi Nur sábe dase íba netot aiyóre dase añáráre ham dedde, ham didde no. Onor faida, onor fuzzíaindor faida, onor nosolor faida, onor dase anewala generation zin samme aibó tarár faida. Te kiyólla ekkán mosala amolot niyot loiyóre fúinni de óile, yían loiyóre zodi amol goijjé de óile, 1000 rokat nofol yá ebadot goijjé de, edún sóab tuáñr namai amolot dibó buli. Hodún ajor, tuñí guñça din no, mac miliyóre, bosór miliyóre 1000 rokat nofol nomaz onor dañí fori farinné ze. Ekkán Allar dinor mosala cíkidde, háram edde hálal, fak edde nafakor mosala cíkidde, yíanor mazé Allah taalaye 1000 rokat nofoli ebadotor sóab dedde. Te tuñí nize amol gorór, ar uggúa tuáñr báiye nozanédde, nosinédde, híbaye amol nogorér. Tuáñttú yíanor fikir táa foribó. Etollá duisára bura kéyalat nogoríba, gommán báfiba, dinor mosala báiyaindor hañsé foóñsai diba. Te onora share gorónor zoriya añár himmot baribó, muúntu aró bec bec mosala ókkol boyan goríbolla himmot baribó. Te yíanoré kéyal rakíba hámica. Te ar oinno dilla golot fehem no aníba, yíanor zoriya dase añár himmot bari, bañí zaibói. Muúmikká aró mosala, gom gom mosala ókkol loi onoráre dase din cíkaibolla añáre Allah toufik de fán. Te dua yó goríba, hámica himmot ó diba. Yíanor zoriya onorálla yó faida, añálla yó faida. Te yíanoré dase hámica kéyal rakíyum, Allah taalaye bekkúnoré ei sóhi mosalaré zaniyóre din mozin amol goríbolla, soli faribólla toufik douk. Assalamu alaikum.